Rongkre plia rong arat hurpak pence gadolong kaci selampon. Sarihuti ME English School Hemban Pamande. Serdihun aklamalong summer mega dance workshop kam dance competition aja me ke padopon. Eastern Kari Banglong College along Great Roxiang Deng Fresher Social Meet ke paman pon. Pai-pai ni phaing koraner ke barni lakha krepli korkanthi constituency ke parlo samelang solapen lakha kre ke thomlang hin constituency ke parlo langhin adarso pangrompet pen rongkre piara da tumching room si amethang methang akhia dat pen chega dolong rim kimrang pon pinpur dame ke dam tang suri hin rakre sirke basengkan korkanthi pialang royalong lapupu chedam chebang joy kejia phan pura matha ponsi sarkar pen RCC bridge kimrang pipon bonta halabangso RCC bridge ke kimpon ke patang tedera jok non barla por school college ke damatum pen hithi borwa kidun keso kiun ekachi pon sitamya ka siksak dokok lo pusera da tumpen ingji pon rinti lason si sining duk meme ke piningan halabangso RCC adolong ke kimpon ningkan pinang pling tanglo bonta ke kim kerang ke tangji kali sikipa beng hoya jok adungare malom tami ram ingram susasi thekpon longrong lason si pherang ke tumpen ka humri dam hod hadagara da tumpen kare bangla autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang kare bangla autonomous council chairman Rajuti Solapen EM Billy Mohan Khaglaria lang ito phan sitame labangso adolong kikim kerang pon prab jin pen ke patang serak dia pan rong krep pia rong arat lapen rong asar khetum pen ka chuning ripon pato samelang soben ranjan terang nang kilo birta Malom News itu non cetong nangkok bangala son lo itu lapu langhin konsensi parlo 13 nong langhin konsensi parlo arat rong krep ini tum dak cetong lo alam bangke lason lo dilong itu ni tum hana mesti nak kilo nak ipen non kuanta tangke dek lason tangke pen sini tum lah semar cari semar pen cenglok sakuri klem tum mane business klem tum pen lason dilong celat mane sung pik hangjang lo semar tum langit he pen ini lah kecepar pen di helat pen itu sung pik lo asi dil tum non rat kado waiting room pen itu ke matha alam bang lason lo nil tum konsil long ke cari ake hai manpeng itu ili tum kacing honai Dr Tuliram Ronghang CM Sarpansi tum kacing ri padi krim lo je lasoya adilong prabjin pen ke patang serak pen ili tum ke dam ke bang hubida misen pen je helaloi pansi chuniri lo dun thu chuniri thu tu nil tum la langhin konsensi MSc mante EM Billy Mohan Khaglari phanta chuniri lo alang lita laso dilong prabjin pen kelang dun cari pen konsil authority long an kelang dun pen la so kam pa cheklem thui fansi chuni lo pen te ko chuni du thulang ile tum gaching honai koranthi MSc mante konsil chairman akhai tiso sango sar phanta me chuni lo la so dilong puta anu serat tum chelat pen mesen abar sagelong poni fansi chuni lo isi ningdu me ala la puson lo ladak la so dilong puta kameklem tum kontraktor pen chenglok mistri tum busa melang to methanga sai cheklem pa me pensila sona ang dengnang li roglo lasi inuta venon ta ke dodim ta inuta ve ang pen la kado ka ve adim ta lang tum kameklem ji lason ke klem pon thuji tum thek bonong le selang li tum same wang pen kamna cheklem thui pangsi Lakhain ko rapho nilip constituency arlo Sarihuti along kedo Sarihuti ME English School Hemban Pamande bangso school ake pharokre sirke bra toxic bra trokaning kan pening puponsi pining an artaning kan plike bra toxia nang playing tanglo langdam pulotang te non suri nirain kora ka thom aning kan an ke chingthur pixi theklong nang po bonta bangso school ingram chaisi thekpon longrong non quality education ke paman ponji pahu Sarihuti ME English School than bang polo hansia langli loge than dam dia chiklosi nong abang ke chuen bom chobom lu osomara tumle school dun seta than bang abang school dam de titia jok dam nak titia phai du piglu pusi che than pon rinti nona kai ke luge charlia ke nang sot ka charli jong sa wila pen thek the pulote pirthe thangta mek che char dun de la posona por hod osomara tum lo ka charli jia phan ke aning hang piglo wai phir se tami than bang amena sa cheklem kle det lake osomara tuma kai ke ing ting ri mason si nang man det lu bangso school along lo than bang pol no han se headmaster in charge la pen ronjita han se PKLT
si bang hinido bonta ciklo lo thandam depen bainong chen chot ke mangrume me osomaratum thek nangji re nangji lapen morni si munit nang manangji poke mang pena jok labang soy school along kachali osomara pia potman parta rong asaratum la posana mo ke bang wi lo than bang ke nang nilo kapre kamisana than bang phanle prap jin pe nang toy non pusikari bang la autonomous council ataphan kachuning ripon pad chukki hola pen amir sonterang nang ke palya birta malum news Class 1 na? Class 8. Class 8. Pini na tum class ki bang lo ma matang te pini kam si that school hem anu bang. Class 7. Class ki bang lo no ne te teacher ka bide ko pia pod la. Chini mi dalo. La pulo ma kai ta teacher bang bide ti lo ma. Kaida lapulo. Nó đoán đang là teacher đã nâng cái lege nó Hut teacher pen cái itu hut pen bahini. có popular men cái Porno hanse. là pen Jameson. Ido than ka men chi ne. Hala inu bang ke te miss ma mate sar Meda. medam cái là mình đam này than cái Karbi subject. mình than về mà là cái bang ver ma. Kai ta bang. vâng vậy thế là tôi hay uniform kitab thì sao nó ron ron mà uniform nó ron lắm Ron re. From Rodri. Class 8 ke bang on dola. Bahini ve. Bang ni ve. Inut kya puso. To that class 8 pen class 7 la hinia class pen bang on student dola. total vàng ăn được là Total. Meno pula. Silining pisi. Class 1 na por hi. Class 7. Class 7. Teacher bang ver ma. Bang verbe. Akai kai ta hut pen bang hut la son subject si bahini bang thano te dam joipo. Anta dang than pa ka ke. Subject si hini ta than pa mi ka ke. Te ko pilo na tum teacher phan ki pu kang tung ke. Itu mani nang than bia nang po uniform mani ta long bia nang po la te jara ta subject kan yang than bia nang po tu thek nang po. Non malom ke kaddo ko be lo charlie so marta ki charlie chi hunga poro doctor engineer ba teacher bala persona na tumta ke mang kar I thek dun sonte po kama tha duma Itu inte na tum la so teacher pen ka prek teacher mi sen teacher wang nang ji pusi pugang tuma banang te ko pisin bang nang chi. so teacher là này bắt đầu bùi mà La so teacher la nang po apa pre teacher sino na pare yang pudake. element ke Paulson Singer na pen lidak saruti em school along managing a president lo na pen pini ala tum ke chetong na pen ke than ponang kolam the bang na lo la bang so school along nile tum ke pa messenger phan ke dam tang 2001 an kan pen pangcheng ponsi parents atum pen na pen area hoi pen tum chingwai phon lo so teng si student dan nile tum ri lo na pen admission lo anke dak school pangcheng la so pen nono bang ke than mi o edet pen pot master tum bang ala parents atum lan performance ke mi edet pen pot nono bang ke student nang kom phak lo anke peneng 2002 2003 ba phan bang ke student akon nang kom rong lo anke nona na bang ke la agosto che klo bang ke student atum bang itip ta class zolong lela master tum bang ke chetong pen la so lam lo pini bang ke parents atum maning thilo la pen ning oilo ke nile phanda me over phone pen nang non mar school nang chirang serangon walam lo la sini litame dakan nang chile duno la pen parents atum penangan nile phan nang chuning ri la pen nangkang check kadulo athe nile tum ko chuning riang bong pen je sumanang ke toy duno so school pang tang nang la pen master da ke mi nang pipo lai hoila block office long pen mane ssa block office long pen ala bmc phanele tum batai hinian letter ta chupialo teacher aki minang po kali pute labang so school bang ke ni tum parengon elo athe pipon ma pute non ke dotang tum bang la an performance ke meme de pen pot parents atum ning oilo lai hoilam chingkilo si chokpo nang pipo ni tum di office a chingki bom lo po si chokpo de long po bulo la so teng lo neta parents atum han chichak bom long ke piniana bang ke nang kaching thuri gali kapuri na bang ke nang vigrong la suppose parents atum ning oilo
la pen ala tu maning thilo la so teng sin ni tame bang nang kok lo la pen ki tong no la pen ese ni le president hoi pen tame le tame ning duk lo ate pipon ma bro tang ten ni tum saroti la ke isi ki pa phi hu bani kapaching thor je pha ladak LP school ke ni tum along hum plido same la hum pliang bong pen ME school ke la long nat bon so tame la ke dam tang ningkan krep hone angbong ke enrollment ave pin lo la si kapre LP school ke pas tum Halloween school ke chupadun dak pen 10-15 kilometers ilang tum school se toy lo la suppose parents tum la ke hello bote ME school do kok lo pot la dak ke do lo te ni tum tan ningarong lo la si joy ke popu la si la so teng ben jing ki che than lo ni tum padu lo la so teng se smart bang lo non bang ke master to mar performance bang duty bang la pon ke me det pen posi nili me thang me ning duk lo la pen ke bang jilang ani te me jong si non ma la bang so school lo mang ke nili tum ningkan hini thak thak lo yo session hini lo sumar phan uniform chi pi mo belang non anta theni le tum me thang capacity ta vedet lo te me sarkar long se towar chelang non bon mo se me non anang le lelang la pen mid de mir bang mote la penenga ningkan pen nili tum long dun lo suppose ka sup khole ka do ka ve te me nili tum che nam dun si ke tun ke dangya phan la pen ke tun bang phan te me ka do ka ve theglap lo la pen non a hem te me nili tum chi kim bom lo tangke chola se me non la pusinili tum che menes pon bom lo la pen apart me non mat bang ke girls toilet lai hoi bang problem thepik athe pin sumar tum son ar jablu na link puta lu sumar bang chok che la silai hoi bang nanglang do nang po la pen school banduri ka ve pen podnili tum siksa golo la son si adim konat antong banduri dolone la pen permanent banduri ka ve pen podnili tum dak siksa golo la sinili pulo ga lo madule president claim se tame la so homoisa ke do kok titilo la suppose la school banduri la pen apart me kitchen hall la pen apart me aku additional classroom nili tum la kenang sot la pen min important bang ke aku ninge thule tholo teacher bang probjin pen un de la so chiklong bong pen pon sin ni tum ta kama thalo parents tum ta la so teng senang chuni rilo la jong sinang le lo pulu tang te la so school bang mesen po la son sin ni tum ta ni ge theda la si nang ke lo son ana bang ke nang le si la dang ni tum penang ana kam chiklem pon bom lo la pen government pen facilities bang ke si hini long dun bom lo ke pathu hormu ta long lo la pen sang hai hoi ta ni le tum long pon lo sila ka do an bang ke churu lo se tame hala ke langa bang ke bikhe koi bang ke teacher ale halo kenang so non dulu setame akimi bang nang dekpo atela tuma bang ke lapan performance mimede lapen parents atum tame latum phan bang la kado ka bi sarihutia school along pinang ana por pense aningkan se tamme ni li chi putek te de lo samela bang so school ke pinang ana ningkan do sonsi theklo se tamme la bang so school ki mimede asonsi do la si kedam teng 2021 aningkan alom penlo lada ke pereng tujia phan ilitum managing president ilitum iglo forcing nar alang li nilitum kado kawe parents atuma phan kachuning repen mithang ha waralong school pereng thuluna upena pon nilitum bang phutin setame ikhi dat stame ave setame thoi ke che toy dunji phan setame ning hanglo setame la dak mithang ha waralong ka pe meji ke paching thorji upena posi nili tuma somar phat alang ni tum ka chuning repen la sari hu PM school along se ko puthot nili tum che toy dun lo seta mi la bangso ka che toy dun pen seta non inkoira hini son si dolojo suri hini ra inkoira hini pen pining suri hini ra inkoira ke thom plengji dog dog apor anlo seta mi au somar ke kai ke tami class ke do apor ana bang ke alang ni tum ke cham ke che punon ba arni le so punon seta apor pen mithang hem pen wang po ke charlie je phansi da school hem an wang po seta mia u sumara bang chong hong bom po pinang ana por kang hong un e pen apor la bang so sumar master wang vedet pen apor mithang hem wang jui po ange nili tum apia po tum seta mi bang so sumara phan arju po chong hoi lo nang tuma school ke dun ke nang tuma buhi along ko PPC ke tok lo la hai lang po buhi along thang ke tok ta nili tum thek long le ke thek long ji ke asap o ke thek long chomita o kor la language subject karbi subject an value nili tum ke thek long ji la herjer si hini than po lan value buhi along ke thek long la sinili tum pinangan appearance tum aning ke jangje mate aning ke oya
Nizang Kari Banglong Duar Amla constituency ke Parlo, Serdihuna Klam cases whole along Rong Parpi Rong Betelen Han Society Lapen, Kalong Sir Studio Atumpen Sipatir Piponsi, Nini Aparman Samar Mega Dance, Workshop Kam Dance Competition Jame ke Podopon. Bangso Jame ke Damtang Pai Pai ni Pain Kora, Trogar ni Pen, Cheng Ponsi Pai Pai ni Pain Kora, Toxier ni An, Grand Finale Mati, Kijutsier ni Paman Pon. Sonsel Bangso Dance Competition along, Judge Mate Kangkrong Kang Chabatum Laki, Om Chetri, DID Little Master Season 2 Runners Up, Proniti Sorgiari DID Seasons 5 winner Lapen, Barit He Engling, Lasolong Aluhia Man Pen, Duaramla Vidisit Chairman Gojen Crow, Lipson B, Dhon Singh Terang, Arti Chinthong P, Milton B, Lapen, Salong Ki Terang Atum Chetong Dun Renti. Bangso Dance Competition along, Kapre Kapre Ka District along Pensitame Nang Chipati Dun Si, Aliralong Nang Pidun Renti, Lasolong Pregjama District Pensitame Nang Chipati Dun Lapen, Kadu Kabe Team Hokep Social Pen, Timing Kora Nirkep An Select Pondo, Lasom Pen, Puthot Final Round along, Squid Angel Team Atum Ke Ching Sianong Echipalong Pon, Lason Si, Suman Rai First Runner Up Lapen, Polki Boro Second Runner Up Chipalong Pon, Wathat Lang Soben Khorsing Teranang Ki Polya Birta, Malong News. Sini nang itu melabang so ke kana cepati long pen kuana tum sina cepati do noda. Cepati kon laga mini ka select contract lagte bang homecap contestant homecap lagi ni ando konta mega select kon lagi inquiry narke pello tapi inquiry narke long pello kan target kan non second round bang abi iklan second round na pan bang kon tong ni long ka select kon ji bang ke jadi start si chini chorla mati la bang chini kon Tante jas bang punang tum kona nat mesti hang lo da bang. ja chabang ki bang lagi Happy Ronita Swargiari, the IB Season 5 winner, GTV along at Palong to the bank, along the Bordeaux, along the Mumbai Pens Kibang, Lapen along the long Kacherapun, Om Chetri, the IB Season 2 along Fast Runners Up, along the Kedifu Pen, Nepali, Lapen Bari Paying Leng, like a little Cardian Long Matika Chili, Cardian Long choreographer, Lapen Heavy along a dance teacher. Tante nang tum ko pipia song sida ka cerap dulol bang so kan cepati ki ko no lomba. Ini tu ada long terbi long Medalan Dance Society, meaning sebagai program Dance Society ni, lalu acara tu lagi Kalong Sir Studio, lapen berkat langsung KCS. Bang so ke kan cepati long pen nan ni Halloween out of Karbiang long pen son na cepati du na person do matang telada. Do silchar pen tado, lapen Guwahati pen tado. Pai Pai ni Pain Kora Nerke Barni, Hanjang Langso Stan Kari Banglong College along, Surindra in Korea Thamaninka na Farman, Fresher Social Meet Paman Pon, Bangsolong Alhisar Paman Pen, Kari Banglong Autonomous Council EM Richard Togbi, Lapen Bokazan Education Block Chairman Sardili Beatum Chetong Dun, Stan Kari Banglong College Principal Dr. Anil Chandra Das Ahin Pen, Mei Chepaim Puponsi Mei Pang Cheng Pong, Lasolong Kari Banglong Autonomous Council EM Richard Togbi Ahin Pen Lam Theke Jai Pon ki, Than Bang Lapen Charlie Osamara Tumang Bong, Mesenangji, Than Bang Atumta Porateng Pen, Lo Thandam Nangji Lapen, Charlie Osamara Tumta Than Bang Atum ke Thanat Teng Pen, Charlie Dunpa Minangji, Lason se ke bang journey, Kari Banglong Angkanga College Pen ki Menaya College Anong Nam ke Ban Thekji Pan, Body Pon, Wek Nangji, Charlie Osamara Tum Mesening Thirjera Oddo Nang Pensi, Charlie Dunpa Minangji, ke Charlie Along Pen Hello Jakong, Kilongji, Charlie Le Thekserlo Pulotang Te, Rat Pangri, Chokamari Re Pin Penta, Kapre Kapre Ka Sai Penta, Kaelong Kereng Dunjia Panakisunga Ve Lo Pusi, College Along Kidun Mi Lo Charlie Osamara To Pan Jumisen Alam Than Tekang, Laso Pen, Eastern Kari Banglong College Along, Charlie Osamara Tum Pen Karibi, Gorkha Lapen, Pregjama Khe Tum Kan Bari Make Kan Paklang Punsi Aliralon Chipi Pen, Mesen Pen Jai Mek, Pachun Pon, Hanjang Lang Super Egyptian Rong Pinang Kilo Birta, Malong News. Ini kedeng ponji blok sambung. Education na hin ke lakke ejum Dr. Juliram Ronghang CM Karbiang Autonomous Council halangni kamata dan the education reformation ke wan thiki pan mission 2025 of council kuma tapembo tapen itum body pensi non duke HSLC result and 75% etal no tapen west ka bemo na 60% non Karbiang non guno soft non October se pro ni pendi po a date fix pelang so tadu po tapen Assam along pen samagraha pen kidipot so guno soft duji or vitamin itum Karbiang long pen sabi ka body po kamatha pondu lokachari na kata me CM sir kamatha paprang thiji Karbi itum kami literacy na education and educated na kamatha pen kamoni pen job 11 blocks a chairman pathipon so 11 blocks a chairman atum
जैसे जे स्कूल LP स्कूल पेन चेंगलोक up to college level and panela ilang dinglong ko hala that school along bench desk ka we pen chenglong school ahem ka we pen chenglong alang tu kasi report itu na pan ko nili pan ko nili pa question sa pa tilong ko jate je education na hin capability de tifa kasi itum CM sara dreams along kamata along sirap situ tu kasi din pa sampai alang ni pan kiro kilo dan education pada board chairman block west report Dong Mukak Veteran FC Lapen West Kari Banglong Veteran FC atum friendly football match ki pathupong Nizam Kari Banglong lakhaisi Duaramla constituency ke parlo Serdihun pathu aklamalong Paipani phain kora Troxiani West Kari Banglong Veteran Football FC atum pensipatirpi ponsi Dong Mukak Lapen West Kari Banglong Veteran Football FC yang mong friendly football match pathupong Lasolong Aluhia Man Pen West Kari Banglong Sport Association Secretary Sanjay Kro Baithalangso Sport Association President Robinson Teron Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Singh Ronghang Pen Chenglok ke theke dinga tum chetong dun rinti Bangso football match ki pathupon along kachirap dun thulake Baithalangso Sport Association lason se Bangso football friendly match ki pathupon along tiebreaker Pen West Kari Banglong Veteran Football FC atum bolisi pen chipahai pong Wathalangso Pen Khorsing Teron ang ki Paulia Birta Malang News Ini konat nasi ini dapat pathu. Ini dada ka khela lake Domka Veteran Football Club atta ke do tum apen sonda kasi West Kari Banglong stame atta ke do tum veteran atum si dak football pathulong pen lake jirpopo khela friendly football match asi dada ke nitum kerem ke hai la phan kali bonsame football pena jok itum opran ni football pena jok itum monsam apen football pena jok itum malong ri tame nong mewan posi asok ke mang men nitum ajar tingkui pernah khela bong bong lo pinian batai ke thom lo ang dong tieson sistem pathu lo apen pasona thak mo ke bangyar ni tami pathu bom malang apen very positive itu molong lada ini jati khai pen dhora malam itu de only football for health, football for peace, football for happiness lalu ningkarong ningkang sam apen opran listening po ke mang mesin lo asih lada itu lada khela long aprang state ka khela tu district long khela tu do lason si international ka khela master game long ka khela tang son bang tu do lalu Umat timang si pini ke hai. ini ke khela khai ke West Kari Banglong Veteran Football Club tum si hai lo dan insam jin pen si ha khela lo kan dro khela lo hin ta tapi ni tekte masih api tang ke kick from the penalty spot pen to lo api West Kari Banglong Veteran tum bang si gol thom apen gol ni pen hai thom lo Nanti tu mula puson nak khela kodak si ke biceng. ni tum ki biceng way back 2011 aning kan dong kamu long sini tum pang cheng lo net bai ni aprang khela tum aprang khela pustame khela le da piso somen de na pidote muni tum opran phan khela na ne de ason mithang kam api ong piken football ka khela pude ali bele ka sports tame serious ti asila so kemang ben si itum West Kari Banglong master game season tu kadolo alang itum pen cerap ciri sila son bang bong lo sinon bang ingdang olo sama haksi international ka represent tum ta dolo non bang ke penangan la non bang ke itum ke sartum sikela lo listame itum ke mang bang ke monisi non uwe ki mi tum stame ake sartum le khela bom son thak uwe ki mi tum ta moni tum ka khela son thala tum nang chali don pen isi ake sartum le ka khela son tum ta inspiration mate tum pen isi ake sartum ta khela bom lang posi tum ta khela nang khela ali do wala la so bostu bang tum isi trend setter son mate tum khani se example ke pa klang ban sin tum ke mang Napan laso ka khela nali tu maningkan bang sila pusi khela. itum khela bom pini ge nitum dak bom ka kon khela lo ke dam tang aning kan itum Nagaland na khela lo tapen la son taksi is West Kari Banglong stame itum lo pu jepapo khela po son asin itum lo bang ke winning and losing is a part of the game keren kai ke la ka lo la Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta